¿Qué tal? Muy buenas tardes, mi nombre es Saúl Aguilar, de la licenciatura en Terapia Física de la Universidad Teletón. El día de hoy les voy a enseñar la correcta auscultación en lo que son los pulmones, tanto en una vista posterior como en una vista anterior. Bueno, para poder realizar esta auscultación deberemos de tener un lugar tranquilo donde el paciente pueda relajarse y nosotros podamos percibir correctamente la percepción del sonido a través de lo que será nuestro instrumento, en este caso será un estetoscopio, donde la correcta colocación del estetoscopio deberá ser donde las olivas estén hacia adentro y lo colocaremos en ambos conductos auditivos, tomando lo que es la campana del estetoscopio con el índice y el dedo medio, y lo colocaremos en la zona, en este caso de la espalda del paciente. El paciente deberá estar sentado, de preferencia viendo hacia el frente, y con una postura correcta. Posteriormente lo que haremos en la vista posterior será ir de abajo hacia arriba, yendo desde el lóbulo basal, segmento 10, hasta lo que es el lóbulo 1 y 2, que es el apical, segmento 1 y 2. Lo que se realizará en este caso es pedirle al paciente que meta aire por la nariz y lo saque por la misma en cada movimiento. Esto se realizará de manera bilateral en cada segmento. Vamos a iniciar. En este caso vamos en el lóbulo basal, segmento 10. Vamos a meter aire por la nariz, exhalamos, muy bien, una vez más, perfecto. Vamos ahora al segmento 9, sacamos, muy bien, una vez más, sacamos. Vamos ahora al 8, una vez más, sacamos, muy bien, una vez más, sacamos, muy bien. Vamos ahora al 6, sacamos, muy bien, una vez más, sacamos, muy bien. Vamos al 4, una vez más, sacamos, una vez más, sacamos. Pasamos al lóbulo apical, donde será el 3, metemos, sacamos, metemos, sacamos. Posteriormente será el 2, metemos, sacamos, metemos, sacamos, y por último será el 1 y 2, en este caso metemos, sacamos, y aquí el 1, metemos, sacamos. Ahora vamos a realizar lo mismo en la vista anterior. Vamos a ir de igual manera de abajo hacia arriba. Lo que vamos a empezar es del lóbulo basal. Aquí vamos a tener en el lóbulo basal segmento 8, donde iremos de igual manera, se le pedirá al paciente que meta aire por la nariz y lo saque de igual manera por la misma, ¿no? Paciente, vamos a hacer esto, vamos a inhalar fuerte, la sacamos, muy bien. De igual manera va a ser bilateral, metemos aire, muy bien, sacamos. Vamos a ir al segmento 5, metemos aire, muy bien, sacamos, perfecto, metemos aire, muy bien, sacamos, metemos aire, sacamos, muy bien. Este es el segmento 4, metemos aire, sacamos, muy bien. Vamos a pasar a lo que es el segmento 3, que es un lóbulo basal, metemos aire, sacamos, muy bien. De igual manera el 3, metemos aire, muy bien, sacamos, perfecto. Metemos aire en el segmento 2, muy bien, sacamos. Del lado derecho vamos a tener el 1 y 2, metemos
metemos aire, muy bien, terminamos sacando y vamos por el 1 del lado izquierdo, segmento 1, metemos aire, sacamos, muy bien,